Bilim insanları canlıları kolay tanımlamak ve soy çizgisini takip edebilmek amacıyla onları çeşitli sınıflara ayırarak isimlendirir. En altta özellikle birbiriyle çiftleşip sağlıklı yavrular verebilen hayvanları tür olarak tanımlarlar. Bu keskin geçerli bir kural değil. Sadece canlıları kolay takip edebilmek için bilim insanlarının bulduğu bir çözüm. Çünkü doğada ortak atası aynı olan farklı türlerdeki bazı hayvanların çiftleşip üreyebildiklerini biliyoruz. Buna tabii ki en kolay örnek atlar ve eşekler. İkisi de farklı tür olmasına rağmen çiftleşebilir ve ismi katır olan kısır yani üreyemeyen başka melez bir tür dünyaya getirirler. Benzer şekilde bu aslan ve kaplan çiftleşmelerinde de görülebilir. Bunlar çiftleştiğinde ise ortaya liger ya da taygon adı verilen melez türler ortaya çıkar. Mesela köpekler çok farklı dış görünüşlere sahip olmasına rağmen aynı türün üyeleri oldukları için kolayca çiftleşip üreyebilirler. Doğada tanımlar siyah ve beyaz gibi keskin ayrımlara sahip değildir. Arada geçiş rengi olan gri her zaman vardır. Ornitorenkler buna çok güzel bir örnektir. Avustralya ve Tazmanya'ya özgü bu canlılar yarı deniz memelisidir. Fakat memeliler gibi doğum yapmaz. Onun yerine kuş ve sürüngenler gibi yumurtalar bırakır. Memeleri vardır ama meme uçları yoktur. Bebeklerini deri altındaki bezlerden süt salgılayarak beslerler. Aynı zamanda da zehirli canlılardır. Ornitorenk tür kavramında oldukça gri bir ayrımdır. Fakat pek çok canlıda buna benzer geçişler bulunur. Özellikle geçmişteki atalarımızın fosillerinde bulunan buna benzer geçişler bilim dünyasını sürekli zorlayan en temel konuların başında gelir. Ortak bir atadan evrimleşen bu türler de cins adı verilen bir üst başlıkta birleşirler. Bilim insanları bir canlıyı tanımlarken önce birinci harfini büyük olacak şekilde Latince cins ismini yazar. Yanına da bu cinse ait olan tür ismini küçük harflerle ekler. Biz modern insanları yani Homo sapiens yazarken önce homo anlamına gelen insan cinsi yazılır. Daha sonra sapiens yani zeki anlamındaki tür tanımı eklenir. Birçok ortak özelliğe sahip cinsler de aile adı verilen bir üst basamakta toplanır. Örneğin evcil köpekler, kurtlar, tilkiler, çakallar köpekler ailesinde toplanırken evcil kediler, kaplanlar, aslanlar, çitalar kediler ailesinde toplanırlar. Daha sonra aileler takım, takımlar sınıf, sınıflar şube, şubeler de alemde toplanır. Yaşayan veya yok olmuş canlıların bu şekilde kategorilendirilmesine biyolojik sınıflandırma denir. Her aile geriye doğru milyonlarca yıldır ortak bir atayı paylaşır. Yeterince geriye gidersek her canlının aynı kökene sahip olduğunu da görebiliriz. Biz Homo sapiensler de tıpkı kediler, filler, geyikler, timsahlar, köpek balıkları ve diğer hayvanlar gibi bir aileye mensubuz. Binlerce yıldır yalnız yaşayan ve dini inançlarımız sebebiyle kendini özel hisseden bir tür olduğumuz için bir ailemiz ve kuzenlerimiz olduğunu pek fazla düşünmedik. Fakat biz insanlar büyük maymunlar adı verilen şempanzelerin, gorillerin ve orangutanların da olduğu bir ailenin üyesiyiz. Milyonlarca yıl boyunca günümüz maymunlarına benzeyen bir yaşam sürdük. Hatta dış görünüşümüzde dahi çok bir fark yoktu. Sıradan insansı maymunlardık. Diğer maymun türleriyle ortak atamız yaklaşık 6 milyon yıl önce ayrılmaya başladı. Bir taraf günümüz modern maymunlarına gelecek kola ayrılırken bir taraf günümüz homo cinsi olan türlere ayrılmaya başladı. Ve bu homo cinsinin dalı kendi içinde başka dallara ayrılarak farklı insan türlerini oluşturmaya devam etti. Atalarımız bu dallardaki kuzenlerimizle birlikte yüz binlerce yıl bazen aynı bölgelerde bazen de dünyanın pek çok farklı yerinde karşı karşıya geldi veya birlikte yaşadı. Bulunan fosillere göre homo cinsi muhtemelen ormanları arkasında bırakıp başka yerlerde de yiyecek ve yaşam aramayı akıl eden ilk insansı maymun olan Australopithecus'lardan evrimleşerek bugünlere gelmeyi başardı.